Pole tulpi, pole kevadet. Kevadiste sibulillede õite lopsakusele vastet ei leia. 17. sajandil võis Hollandis sellise tulbi ihaleja olla valiku ees, kas osta näiteks uus kodu või hoopis üks tulbisibul. Just selline tulp oli esimene, mis kunagi Euroopasse jõudis. Seda saab siiamaani Leideni botaanikaaias kevadeti imetlemas käia. Kui tol ajal pidi hinnatud meistrimees tulbisibule eest välja käima oma 10 aasta sissetuleku, siis tänaseks on hollandlased igasuguseid sibulilli korralikult paljundanud ja me suudame neid ka soetada näiteks Hortese sibulilleturult ning ka oma aia kevadeks korralikult lille lüüa. Kuigi sibulilled on üsna leplikud, on ka siin rohkelt nippe, mida arvesse võttes on töö kergem ja ilu kaua kestvam. Kuidas sibulillede õite ilu pikendada ja kuidas neid püsikupeenrasse istutada, näitab aiandusõpetaja ning Palusalu aia kogenud aednik Reet Palusalu. Et see oleks püsikute pealsete eemaldamisega üks tegemine, istutab Reet lillesibulaid alati hilissügisel. Kui mai lõpus võtavad Palusalu aias võimu enda kätte võimsad püsikud, siis enne on siin pikalt sibulillede triumfiaeg. Kuidas siis lillesibulaid valida, kuidas peenrasse planeerida? Sibulillede paneku planeerimist alustage sellest, et mõelge, millal te tahate, et need õitsevad ja kus te kavatsete need osta. Need sibulad on toodud Hortesest ja siis mõelge see välja, et kas need asjad peaksid kõik koos õitsema või te tahate pikalt seda sibulille ilu nautida. Mina eelistan pikalt nautida, sellepärast on praegu siin 3 erinevat liiki, võrkiirised, siin on tulbid ja siin on nartsissisibulad ja kõik nad õitsevad erineval ajal. Järelikult seda ilu näeb pikemat aega. Kuhu neid siis istutada? Siin on praegu näha hostad. Hostade alune on täiesti tühi maa kevadel. Võtame hostadel lehed maha. Levinud jutt on, et nartsissid pannakse varem kui tulbid, mis on tõsi. Nartsissid vajavad juurte moodustamiseks kõrgemat temperatuuri kui tulbid. Ja need oleks tark nagu varem maha panna, et nad saaksid ilusti juurduda. Kui teil see võimalus puudub, siis on üks trikk, millega te saate nad ikkagi maha panna, kui võimalus on sibulaid saada ka hiljem. Pange nad natuke sügavamale kui ette nähtud. Tavaliselt pannakse sibulilled maha 3 sibula kõrguse sügavusele. Midagi ei juhtu, kui panete rohkem, sellepärast et seal sügavamal on maa kauem soojem ja need nartsissid juurduvad teil ikkagi ära. Kui on soov erineval ajal õitsvaid nartsisse ja sibulaid samasse istutusauku istutada, siis on hea teada, et neid ei pea istutama kuuajase vahega, mis oleks keeruline, et mitte öelda võimatu. Sibulaid võib panna, kuni labidas läheb maasse ja mida hiljem te need panete, seda hiljem nad ka kevadel õitsema hakkavad ja seda sügavamale te peate need panema. Nüüd istutussügavus sõltub veel ühest asjast, seda kutsutakse mulla lõimis. Et kui teil on kerged mullad, siis te võite julgelt sügavamale panna ja kui on hästi rasked mullad, siis peaksite panema nagu pinnale lähemale. Mina võtan mahapanekuks oma vana viskarslabida, mis on mind teeninud 2004. aastast saadik. Ma julgen ütelda, et sellega saab veel kaevata. Minu lapsed ka saavad kaevandada maad. Sibulillede istutamiseks on palju võimalusi, aga ma näitan teile sellist trikki, kus mitu liiki istutatakse ühte istutusauku, et tekib kihilisus. Alla panen natukene sügisest istutusväetist. See hakkab mõjuma kevadel tegelikult. Sibulilled hakkavad kevadel oma pealseid kasvatama ja neil on kohe toitainet varnast võtta. Kui te tahate, et asi efektne saaks, siis tuleb see sibulill suuremale pinnale jagada. Antud juhul võrkiiris läheb kõige viimasena. Praegu panen kõigepealt nartsissisibulad ära. Tulbid võin samale sügavusele panna, ehk mul on üks tulbisibul, siis ajage natuke mulda peale ja nüüd paneme need võrkiirised. Ja kui ma tahan neid ükskord välja võtta, siis välja saan võtta nad kõik korraga. Üheviisi ei ole see võimalik üldse. Sibula suurused on juba erinevad. Kui te väga väikeste sibulatega liigid panete liiga sügavale, siis nad lihtsalt edaspidi teil ei õitse.
et sibula sügavusel on tegelikult õitsemise mõttes nagu üsna tähtsus. Otse väetise peale ärge sibulaid pange, segage natuke mullaga ära. Järgmise augu saate teha siia kohe lähedale. Selle eelmise peale panna mulla. Sibula kand, siit vaadatakse, kas sibul on terve ja see pange alati allapoole, mitte ülespoole, siis ta juurdub kergemini. Sügisväetis jälle alla. Valmis peenras on see istutamine vaevaline, sest taimedel on juured igal pool juba ees, aga siis tuleb need lihtsalt katki lüüa. Tulevad uued juured. Või te lepite sellega, et see asi rõõmustab teid ainult ühe vegetatsiooniperioodi. Kui naturaliseeruvad liigid võtta, sellised poolmetsikud või lausa algliigid. Algliigide nagu hea omadus ongi see, et nad metsistuvad ehk naturaliseeruvad. Et teil saab see koht nagu väga uhke olema edaspidi. Te ei pea mitte midagi siin tegema, üles võtma, enne kui te selle peenra nagu täielikult kavatsete uueks teha. Kui on plaan, et see ilu peaks olema nagu ajutine, siis võite väga-väga uhkeid sorte tarvitada, mis üles võtmata kestavadki paar aastat ainult ja siis nad lihtsalt hääbuvad. Neid nii palju väetada keegi ei suuda, et nad säiliksid lihtsalt pikemat perioodi. Näiteks tulpide puhul täidisõielised sordid, narmasõielised tulbisordid, siis ka liiliaõielised mõned, mis on hästi pirtsakad, sest nemad tahavad väga-väga suurt agrofooni, aga teiste taimede vahel ei ole lihtsalt võimalik nendele seda suurt kõrget agrofooni võimaldada, siis kukuvad teil suvel kõik liiled ju pikali. Te peate leppima sellega, et nad on lühiajaliselt või lühiealiselt siin või siis nägema vaeva ja suvel, siis kui teised püsikud on nagu kõrgeks kasvanud, ronima siin kõrgete püsikute vahel ja nad üles korjama. No mina konkreetselt oma aias seda vaeva nägema ei hakka, aga ma ei julge öelda, et see kellegi teises aias ei oleks võimalik. Kui teil on aega ja tahtmist, tehke ära. Kõrgem agrofoon tähendab seda, et edevad tulbid vajavad sedavõrd korralikku väetamist, et nendega samas peenras olevatele püsikutele võib see saada hukatuslikuks. Üleväetatud püsililled kipuvad lamanduma. See sibulillede sügisene istutusväetis, selle sees on kõik asjad olemas sellises kontsentratsioonis, nagu just sibulilledele vaja on ja seda võite istutusaugu põhja panna. Ja mitme aasta pärast on see võrkkiiris nagu paksult täis kasvatanud ennast, et siis on see asi uhke ja nartsissi ka ei võeta üles tihti, et see on hea idee need kokku panna, nartsiss, võrkkiiris ja mingi tulbisort, et nad siis ühtlaselt arenevad, et kui ma tahan neid üles võtta, siis ma võtan nad kõik samal aastal üles ja ma ei pea eraldi siin hakkama neid nokkima. Võtan üles peale õitsemist ja panen kohe maha tagasi. Vahepeal ei kuivata. Selle asja peaks ära tegema juuli lõpus umbes, siis kui tulpidel ja nartsissidel on nagu lehed ära kooletunud. Siin on konkreetselt tütarsibulad, need on õige suured juba ja need suudavad õitsema minna. Järelikult murran maha ja nüüd sain ühest sibulast 3 sibulat. No, enne ma pidin 2 sibulat eraldi võtma, nüüd sain rohkem kui vaja oli. Pange eraldi, sest igast sibulast tuleb jälle tütarsibulaid. Tulbi panete kuskile keskele, mulda natuke peale lükata. Siis need sibulad, mis tahtsid kõrgemat istutust, sinna peale panna. Ja järgmise augu muld peale tõsta. Väikeste sibulate eraldamine ei ole nagu mõttekas, et need on liiga väikesed, neid ei ole mõistlik kakkuda küljest ära, las nad olla, aga suured saab kõik ära võtta. Laugud on veel väga uhked, kui te laugud panete koos nartsissiga maha või koos nartsissi ja tulbiga. Miinimumi ei ole reglementeeritud. Ma võiksin istutada 2 sentimeetrit vahega ka nagu Keukenhofis, aga rahakott on limiteeritud.
alati võib hästi tiheda istutuse teha, saate korraga hästi uhke nagu kevadise istutuse, aga iseasi, kas see mõistlik on. Pigem, kui te ei jaksa osta 10 000 sibulat korraga, siis istutage need sibulad natuke laiemale ehk hoidke suuremat istutusvahet ja siis nad kasvavad ise need sibulakogumikud nagu suureks. Nüüd lõpuks, kui te olete selle istutamise lõpetanud ja olete peenra serva kõik ära songid, võite selle sama viskas labidaga selle üles ka tõmmata tagasi, et ta viisakas jääks talve alla ka. Ja sügisel, kui te istutate neid sibulaid ja jäävad need suured mullatükid peenra pinnale, siis ärge neid katki tehkegi, need hoiavad lund paremini kinni kui kobesti abil peeneks tehtud muld või reha abil siis siledaks riisutud muld. Need koguvad lehti, koguvad lund, ehk taimedele on kasulik see. Mida rohkem, seda uhkem. Suured laigud alates 25 sibulast mõjuvad paremini. Istutada võib ka hiljem, aga sel juhul sügavamale, kuna seal on pinnas soojem. Mitmerindeline istutus. Suuremad sibulad alla, väiksemad pinnale lähemale. Iga sibul istutatakse tema suurima läbimõõdu järgi 3–5-kordsele sügavusele. Tööriist labidas, ei muud. Kühvlite ja sibulaugu tegijatega pole suurema koguse puhul mõtet nikerdada. Väetis. Kasuta kindlasti spetsiaalset sibulillede istutusväetist. Oled kevadel endale tänulik, sest tänu väetisele tõmbuvad sibulillede pealsed kiiremini pruuniks ehk sibulad söövad ennast järgmiseks aastaks täis ja nii saad oma peenra korda teha kiiremini kui väetamata. Osta sibulad kohast, kus müüakse usaldusväärseid kaubamärke, siis on õnnestumine garanteeritud.